Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent i tikkelt nniḍen, tẓidanin yemma ɛzizen. Donc ass-agi, wwiɣ-d la recette les sablés, les vrais sablés. Donc acu i neḥwaǧ? Nesɛa kilu lfarina, sɛeddaɣ-t deg uɣerbal. Nesɛa lkas n sucre glace, ssafeɣ-t daɣen. Nesɛa tlata tɣenǧawin timeqqranin n zzit sans goût. Nesɛa awraɣ n tmellalt n jaune d'œuf, snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille, 500 grammes la margarine Label, nekk ssexdameɣ Label, lɛali-tt. Donc la margarine-agi ilaq ad tili en pommade, ilaq ad tili tefsi, ilaq ad tt-tgemt ɣer frigidaire. Voilà, ma ulac ad d-ffɣent tgaṭuyin qqurent. Donc ad nkumasi nexdem ciṭuḥ la margarine-agi. Voilà, ad s-nernu awraɣ n tmellalt. Ad tt-nerwi bien. Voilà. Donc ad s-nernu kilu lfarina. Ad tt-nerwi. Donc ad nsiyi ad nger akk lfarina-agi daxel la margarine, arma tuɣal am ṛṛmel. C'est pour ça i s-qqaren les sablés, nekka-d deg le sable. Donc ad yuɣal am ṛṛmel. Tigi d les vrais sablés. Même le goût-nsent yettas-d différent ɣef tiyaḍ. Bninit ayendin. Donc ad tt-nerwi akk akkagi arma tuɣal am ṛṛmel, akken i d-nniɣ. Ad tt-yessekcem akk udi-agi. Donc kilu lfarina tessufeɣ 2 kilu lgaṭu, le double. Voilà, ad s-nernu lkas sucre glace. Ad t-nerwi. Ad s-nernu tlata tɣenǧawin timeqqranin n zzit. Ad s-nernu snat tɣenǧawin la vanille timecṭaḥ. Ad nsiyi nessemlil la pâte. Donc ad tt-nerwi akkagi arma temlal akk la pâte. Dayen. Dayen i tteḥwiǧent les sablés. Donc i tazwara tenwumt tettemlil akk la pâte, mi ad tuɣal ad tt-tɛejneḍ akka ciṭuḥ kan, dayen ad tuɣal ad temlil. Donc mi semlaleɣ la pâte-agi, ad nuɣal ad tt-nemsel, u ad tt-nformi les moules. Donc melmi jemɛeɣ la pâte-nni, donc jemɛemt-tt, ur ttkukrumt ara, ɛerkemt-tt arma tennejmaɛ, u ad tt-nemsel akkagi. Mi ara tt-tmeslemt, xedmemt-as lfarina i wakken ur kent-tettɛewwiq ara. Donc heggaɣ-d les moules-agi, wigi ara nexdem. Xedmeɣ-d yakan kra, donc ad nexdem s wagi. Ma yella ttṭaɛen, xedmemt-as lfarina i les moules-agi. Voilà, nsiyi ad nformi les formes-agi. À chaque fois kent-tseṭṭa, xedmemt-as lfarina i les moules-agi. Voilà. Donc, syin t-id-nekkes. Heggaɣ-d le plat. Tin ixerben ad tt-nɛiwed. Maɛlic, ad tt-nɛiwed. Donc, ad nseyyi ad ten-ndikuri s nnqac. Xedmeɣ-d kra yakan. Donc, ad twalimt amek. Ndikuri yal yiwet ad texdem akken i tebɣa. Voilà. Nseyyi ad d-rnuɣ tayeḍ. Donc, nekk ad kemmleɣ les sablés-inu. Melmi i ten-nfuk, ad ten-nger ar lfur, alamma uɣalent dorées, ad tent-id-nekkes, u ad tent-ndikuri. Donc, akken i tettwalimt, les sablés dayen ggant, wejdent. Donc, i le décor, neḥwaǧ la confiture normale, confiture d'abricot. Sɛiɣ dagi diɣ la confiture, xedmeɣ-as colorant rouge, colorant azeggaɣ. Dagi d lkawkaw grillé. Donc, ad nkumansi le décor. Ad nseyyi ad nseṭṭeɛ yal snat ad tent-nseṭṭeɛ akken. Donc, ggant-d d tiwraɣin, voilà, dorées, mačči d ticebḥanin. Parce que sɛint ara la levure chimique, voilà. Donc, ad nseyyi ad tent-nseṭṭeɛ. Yal snat ad tent-nseṭṭeɛ akken. Donc, lbenna-nsent ifaz ayendin, bninit ayendin les sablés-agi. Ssarameɣ ad tent-id-tseyyim-t, u yi-d-terrem-d s lexbar. Ad kent-ɛeǧbent ayendin. Surfemt-iyi. Voilà, donc melmi tent-nseṭṭeɛ akkit, nezmer ad sent-nernu le décor akka d amecṭuḥ sufella, s lkawkaw. Tzemremt ad tent-teǧǧemt diɣ akkenni, donc nezmer ad sent-nexdem akkagi s lkawkaw. Anda ulac akken nnqac. Lkawkaw irennu-d le goût i lgaṭu. Voilà. Wa nseyyi ad sent-nexdem la confiture-nni ar daxel, neččar le vide-agi. Voilà. Donc, nekk ad kemmleɣ akkagi le décor les sablés-inu, mbeɛd nuɣal ad tent-nẓer. Voilà, les sablés-inu wejdent. Donc, anta cebḥent, reqment. Ssarameɣ ad tent-id-txemmemt, u ad kent-ɛeǧbent. Donc, ma yella teɛǧeb-akent la vidéo n wass-agi, xedmemt-iyi-d j'aime, encouragez-iyi. Ma d wid ay yeẓran i tikkelt tamezwarut tazwilt-agi n tiẓidanin n yemma ɛzizen, abonnez à la chaîne-agi, i wakken yal ass ad teẓrem ajdid. Donc, llant ayendin les recettes, ama d lgaṭu, ama d asewwi. Donc, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, war tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.